Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kita ketemu lagi sama channel Pijat Tasik. Sekarang saya lagi berada di Cicante di rumahnya Pak Delit nih. Delit sekarang lagi sakit, gak enak badan, lagi terapi. Banyak punya. Antara supporternya jarak dan skor jadi sepoy. Raka supporter. misalkan ke skor biasa skor kalau Antara jarak memang harus dibuka pengidar masih. itu Untuk itu di bumi nih. di bumi nah ayah roda mah Kalau ada aku anak buahnya. ayah roda nganggur malahan mau itu sabarah gitu ya mah namun ayah no diasupkan itu jadi saya ekang di derana nah Lapakna. ya Kalau itu kapasnya kan. pasti akan terus nyarinya Itu pasnya pasnya. Itu cicung gitu. Pantutan. itu saya Oh iya. kan dia pada Yungan terus tadi tuh kan batasnya teh kan agak rawangi Aceh anu nah gunung Ceri Ori. gunung Ceri Mencuri. ini akan tiga raja nah ke batas nate didinya di Sambong dari itu ke Sambong dari ke pasnya tadinya dulu di Sambong dia aja kan Mau kali. terus ke Sambong kari Sambong PLN tadinya Di lapak mas F nya. kalau kayak Jadi ke pasarnya. ya dari ke pasar kali Pasar setai. Beda ayo pasarnya enak ada luar deh. Rasanya enak. ayah ke Sambong Prabu tadi Kayaknya orang baru. nah Bagi teman-teman yang pengen dipijit silakan datang ke Jalan Paseh Sukawali. Oh, ini siapa bos ini? Dua. aduh sekor saya desa sekor Lama waktu nyantainya. Nah, warna waktu turun. turun sudah itu sampai langsung tidur nah salah itu Orang mau saya turun langsung lagi. Jangan kayak bumi ya. dan nama itu lah itu Dalam dia mau keluar keringat nah semangat gitu. ya Kan main nongko malas tuh turun. Kalau bisa bisa mah sama akan laten ayo mati mah pasaport pun jalan-jalannya. jalan-jalan
panas kan cantik. Langsung nyek oke. Nah itu ngecek ngelos gitu jangan itu sok bilang engkau iya udah engkau kursi masalahnya ya cak itu iya jadi karena cangkeng teh sekarang kan karena mau nyari wari kasar Iya, pusat nanti ini dia teh nah engkau emang bermasalah aku lagi main bola tuh jariku. bayar buka langsung nah itu tekuk hiji tekuk ke dia ke pinggir nah gitu nah kan orang cangkeng kan orang gimana itu dia kena perut nah pinggang gitu deh saraf-saraf gitu paru-paru dia ngetup pinggang dia nah buku iya arah ke dia berkurang ngalir gitu dia nggak bunuh dia jadi sakitnya ini sebelah dia tadi nah gitu kan orang mana minumnya lumayan. jadi ketek kan jadi ini langsung gede langsung redang ya panas ya tadi mati isi teh ini kesan keluar mah kan iya loh si pori-pori kebuka keluar keringat hangat namun itu jalan keringat habis beus gitu kalau sering gitu mah sering keringat iya kok jamuran hal itu gitu di jamuran langsung baru orang kini merah itu lancar lambung aja kan nanti kita lambung berarti itu tekanan melambung sebagainya tekanan di pikiran rasa di pikirannya perasaan katakan ku kahoyong katakan ku pangabutuh katakan kurang teku model ku perasaan jatuh dia ku kahoyong Iya, eta tukang nggak perlu pasrah gitu pasrahnya insya Allah muka di kamu muka usaha muka ngerti ini gimana menurut aja jualan salah jauh orang teh jika orang hayang-hayangan kemujuan teh karena orangnya kayak ngatur teh musik malik kita kok anjana kan kalau musik malik orang tak usaha deh orang ikut campur orang pasrah karena ibadah iya ayah biji atur nah gitu orang dulu ngatur serangan orang ngatur serangan kayak itu tuh yang ngilu ngatur jadi manggil ngatur kan urut abi lu boga nada itu ngeras ngatur mah dan kayaknya aku mah
terima kasih awalku tarik ini awalku tarik awalku sih kayaknya bingung ya asal pakai dulu ini lancar terus ke nomor jadi terus berat kayaknya mangernya berjurus sekali mangernya berjurus sekali nyala rumah gitu nyala kayaknya rumah Milan Sarri ngalonan sama sehari itu tiap hari itu tiap hari nyari lah ya ada kan baju mantuan jadi ini alunan tadi ini bumi ya di itu disilangkan maksudnya perasaan ini dari punya dari dia membaca yang kali kan ini sebelah ini
Terus kelek. Ada karapunya. Dia dengarnya. Dengarnya. Ada. Ada. Ekspor ke lain ya. Ekspor. Ekspor ulang mah. Biar berapa? Nah, apa kalau kan? Tengah-tengahnya. Nah, pas dia masuknya, masuk, telan, ditelan, masuk telan gitu. Antep lah kalau kesang jika yang utang, tak bisa keluar kali. Bahasa mah kalem. Siap, dah kosong tuh. Ya, kosong tuh. Kosong, kosong. Ya, udah rata, udah ada, nah, nah gitu, nah sakit, nah, anak hidung, nah pasti mulut, telan, lagi itu. Bagi teman-teman yang ingin diuras akan datang ke Jalan Pasir Sukawargi RT Genep RW 9. Aisyah banget itu. Keluar tuh, keluar tuh. Oh, keluar tuh. Video ini jangan lupa like, share, komen, dan sebarkan video ini ke seluruh dunia dan subscribe-nya. Yang sudah subscribe, saya yang mudah-mudahan panjang umurnya, sehat, dan gampang rezekinya. Amin. Yang pengen dikuras silahkan datang di Jalan Pasir Sukawargi RW 9. Murah dahak, murah hidung, ngeluarin dia. Keluar keluar ini kayak ngomong harapan keluar terus kita bisa gitu bisa disingkir gitu bebas ya teman di kumaha ge. Bagi teman-teman yang lagi nonton video ini jangan lupa like, share, komen, dan sebarkan video ini ke seluruh dunia dan jangan lupa subscribe-nya. Yang udah subscribe mudah-mudahan panjang umurnya, sehat badannya, gampang. Amin. Ini lagi dikurahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.